Wngkha saichung mani sori ayung muyung wng tongkha hinwi sao. Hwnkhe bini sori ayung muyung bo ang abo joto bo nugwi tongo, bortoman bini sori ayung muyung wngo. Ayung muyung wngwi no bo chwng o nogo tong malaiya thanglaio ayungo. Bo nogo horni 12ta 1ta khe nog no khoro. Eko babu bo sai mano. Chwng dol dol khe se ma bono duty ri mali laio ta. Hinkhe omo haino wngkha na hinwi ang bo uansugo ta bini sori ayung muyung bai wngma bai khe train bo sulu khe thangphu. Ta aphuru bakhlai khna bini sori ayung muyung bai. Kuchuk kuchuk bo wngkha na, mai bo chajak ini bai, bokhorok bo, mane bokhorok bo mihim khna. Omo bagwi kwlai mankha na hinwi ang uansugo ta. Tabuk lukurokno nwng nini saini bagwi nwng tamo kok kwcharna muchung? Lukurokno hwnkhe ang belai belai khe hambai ma rwo lukurokno. Tamoni bagwi ba ani bwsaino tubunani bagwi. Ani bwsaino ang tubuwi mwkhang naisigwi phano ang hor mari kha khe ani bwkha aswk susto wngo. Ang wngsukno ang lukurokno koio ta. Ani emni bwsaini bumung tamo? Ponjit Debbarma. Ponjit Debbarma. Bini bumung khe? Ani bumung Mira Debbarma. Emni nini saini umor bwswk rok wngkha na? Ani saini umor 30, 35, 30 rok wngkha na. 30, 35 rok. Hwnkhe nokni bwsarok le khoroksa tong? Bwsa hwnkhe to khoroknwi. Khoroknwi tong. Chwla masa, bwrwi masa. Kono walaimung rok kwrwi na? Walaima to nukhung kha khe to kisa misa ba ma walaino. Somani dip jora walaio. Walaima kha. Sombarni dipor jora walaio. Hai bono nokhorma hwnkhe Sombar, Mongolbarni phungo nokhoro. Hwnkhe walai tini kono mane kotor to Walaimani kotor to kunu patimung kwrwi. Kisa misa halaio, kisa misa salaio. Omo hijangni hwnkhe kisa misa ma bulainai, ma toklainai. Nukhung khaka hwnkhe ba. Hai phano bwrwi hamjakmani, chwla hamjakmani thani khe kwrwi. Ani bo kwrwi, bini bo kwrwi. Omo kha. Bini bo bai kebo dusman kwrwi. Hwnkhe kamini bumung? Kamini bumung Takarjala Kheya Thago.